Helo, enw fi di Owain a fi di llysgenad Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn Coleg Meirion Dwyfor Pwllheli. Nes i'n geisio o yma oherwydd o'n isio, o'n bach o hwyl a trio helpu bobl dysgu Gymraeg a siarad Cymraeg mwyn coleg. Be nes i gorau amdan y swydd oedd, wel, ffeidi yma, na, jypen. Unwaith, ti'n cael yn hein a jumpers yma. Fancy. Na, joc. Y tip sy'n ni'n rhoi i ymgweithwyr ydy cewch amdani. Yn y dda.